Uzdrāli šīri krīlā, nokrit rotīrā. Kopētūna, kopētūnel, nekad više neču kopētūnel. Kopētūna, kopētūnel, nekad juši hīļē nesprāt. Heroj dana je naš tī smolis, neuzdrāšīt je bērkās o. On je spāsio simbi čas, zao tjeni kešpeki vas. Kreško postao glavni lik, to je bio moj tajni trik. On pronašao nam je novi dom, gdje će nekad biti svoj, znam. Sve dana je